Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin hadirat rahimakumullah, wabil khusus Bapak Ketua DKM, Bapak Kesepuhan di Masjid At-Ta'awun anu kusim kuring dihormat, yang saya hormati. Segala puji dan syukur kita haturkan kepada Allah yang Maha Ghafur atas berkenan memberikan nikmat rahmat, kekuatan, juga hidayahnya. Pada kesempatan ini kita semua urang sadayana alhamdulillah tiasa kumpul ngariung, bongkok maronyok, sok sanaos bari tiris, dingin, cuacanya dingin sekali Bu ya. Musim halodo anu raos nama bobo bentuknya. Bobo ngagojod ku simut dikekepan atau ngekepan banyak, dikekepan atau ngekepan raos gitu. Tapi alhamdulillah kurang mah bade kajian, bade pangaosan. Lamun pangaosan teh Bu, aos nya ada pangaosan berarti aya hargaan. Ada nilai yang ada di pengajian itu. Jadi jangan khawatir entong hariwang mun ngaos teh bakal dinilai kusa ku Allah Subhanahu wa taala. Tidak sia-sia. Ma khalaqta hada batila. Apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat mudah-mudahan jadi pahala bagi kita, bekal kita nanti di akhirat. Sasiereun sabeunyeun bagian tetiasa ku amal anu sanes, ku pengajian atuh tetiasa ku amal anu urang ibadah rajin tahajud misalkan tara kasihan ku pangaosan saur Nabi banyak jalan menuju surga bade miceun runtah anu picilakeun batur pisurgaeun atana pinulungan anjing anu kahausan hoyong eueut hoyong minum pisurgaeun mamatahan ka batur anu salah jalur, salah jalan pisurgaeun. Maka banyak jalan menuju surga. Mudah-mudahan urang oge tiasa janten jalmi ahli surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, alasan sim kuring saya memberikan tema judul dengan berpegang teguh kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah. Dina murojaah tadi Pak Ustadz ayat surat Ali Imran keluarga Imran ayat 103 rada tepat bagi pengennya rada pas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi 'alaikum idz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fasbahtum bi ni'matihi ihwana wa kuntum ala safa hufratin minan nar kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'alakum tahtadun fa anqadakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'alakum tahtadun. Surat Al-Imran ayat 103. Hadirin hadirat rahimakumullah, dina tema penting sebutkeun berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Wa'tasimu bihablillah, berpegang teguhlah kamu kepada tali Allah. Tali Allah, ya disebut tali Allah. Bimana Al-Quran, petunjuk Allah, petunjuk yang diberikan Allah. Yaitu Al-Quran. Bihablillahi jami'a, sadayana seluruhnya, semuanya. Kita harus berpegang teguh kepada aturan Allah, Al-Quran, petunjuk hidup kita, jami'a, sadayana seluruhnya, ulah sapotong-sapotong. Sebabnya jami'ah seluruhnya.
Anak kecil harus berpegang teguh kepada tuntunan Allah Al-Quran. Ibu-ibu harus berpegang teguh kepada tuntunan Allah Al-Quran. Bapak-bapak baik sepuh maupun guru maupun diajarnya, anu diajar anu ngajar, ustad atau napi santri, kiai atau napi nusanesna, harus berpegang teguh kepada tali Allah yaitu Al-Quran. Jami'a sadayana keseluruhan. Bimana jami'a itu orangnya, objeknya, subjeknya yang melakukan, atau napi di dalam Al-Quran itu semuanya, tidak dipilih-pilih. Yang ini mah enak, yang ini mah tidak enak, dipilihan. Anu enak ka urang dicanak dina Quran teh, anu teu mah teu kenging. Itu mah jami'a sadayana. Tapi karena subjeknya semuanya harus diambil. Wala taparraqu, dan janganlah bercerai-berai. Ulah saling gontok-gontokan, tidak boleh saling memusuhi, tidak boleh saling mencaci dan memaki. Nah, ini kunci pertama untuk kedamaian, untuk persatuan disebutkan harus berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Ke Al-Quran dulunya paling terhiji tina wa'tasimu tadi bihablillah, karena tali Allah itu Al-Quran. Ingat, wala taparroku, jangan bercerai-berai. Bercerai-berai itu bisa aja saling mencaci, memaki, gontok-gontokan. Beda organisasi, beda kelompok, beda halakoh, maksudnya halakoh tema. Tidak bisa bersatu. Ini mah halakoh A, ini mah halakoh B. Jadi diajak teh, dah beda halakoh, dah beda organisasi, tidak bisa bersatu. Tapi kata Allah jami'a seluruhnya. Wala taparroku, ulah bercerai-berai. Kalau bercerai-berai, akibatnya apa? Berarti orang yang bercerai-berai itu tidak berpegang teguh kepada Al-Quran. Anu jalmi nu sok pasea, jalmi anu sok gontok-gontokan teh berarti tidak berpegang teguh kepada Al-Quran. Nah, sebagai penerjemahan, penafsiran dari wa'tasamu bihablillah teh wala taparroku. Jadi urang terang aya larangan, aya perintah kan tina Al-Quran. Wala taparroku, ulah bercerai-berai, janganlah bercerai-berai. Wadkuru nikmatallah alaikum, ingatlah ketika Allah memberi nikmat kepada kamu. Yadkuntum adaan, ketika kamu bermusuhan. Ini pentingnya zaman jahiliyahnya bermusuhan. Kalbat pengintan ayeuna urang aya musuh, gaduh musuh. Fa'ala fa baina qulubikum. Dilembutkeun hati urang, alif lembutkeun, disadarkeun di antara hati-hati anjeun. Coba lamun nu pasea buta aya nu dilembutkeun, bakal terus parasea teh. Teu aya nu disadarkeun. Tatangga sareng tatangga teu pira misalkan menyimpan bahan bangunan, mau membangun ya, membangun rumah gitu nya, geusik di payunan bumi urang. Langsung ngabalaan teh geusik. Jadi beda bodina teh di sana nanya, teu nanya. Yang biasa bertanya jadi tidak nanya. Tapi timbullah perpecahan ya. Kunaon si ibu teh taranya ditara-naros. Tah hak ketang-tangan anu sae mah kumaha ibu? Lamun badena naon teh ajaru qabla dar sebenarnya dina keterangan sebutkeun. Tetangga dulu sebelum membangun. Artinya harus izin dulu. Punten ibu bapak, ieu abi bade nyimpen heula barangkal. Bahan bangunan bade ngabangun ya. Basa-basi cek orang Sunda. Harus basa-basi. Nah, ini mendamaikan antara hati kalian. Kalau ku Allah teu didamaikeun ya Bu, aya unek-unek dina hate terus eta teh bakal terus. Tapi Allah mendamaikan. Tetangga bisa akur deui, bisa bertanya deui. Malahan saur Nabi mah kan lamun pasea kepaksa pasea, lamun terpaksa bertengkar ulah leuwih ti 3 hari. Sanes hartosna harus bertengkar atau napi kopoi bertengkar tidak. Tapi ada batasan ya, 3 hari. Udah 3 hari dilaknat oleh Allah ya. Berarti dia mengikuti ajakan setan. Dugi ka satahun, sabulan, 10 tahun untuk bertanya. Sangkan gang oge lamun ka dieu ngalangkung aya nu dipasean ku urang balik deui. Nah, tidak boleh seperti itu. Harus berdamai, harus berdamai. Wa'tasimu bihablillah, berpegang teguhlah kepada tali Allah yaitu Al-Qur'an.
Kenapa harus berpegang teguh kepada Al-Quran? Ari Al-Quran teh ibu bapak hadirin hadirat sadayana semuanya sebagai kurikulum kehidupan orang. Kurikulum kehidupan orang. Lamun dina ada pendidikan mah pembelajaran aya kurikulum, aya silabus ya Pak Ustad, aya RPP. Tak kurikulum teh kehidupan orang, kurikulum kehidupan orang ternyata Al-Quran. Kumaha aturan orang digawe anu dilarang, anu dilaksanakeun, anu ulah dilaksanakeun, anu diparentah, anu dilarang aya dina Al-Qur'an. Talamun urang berpacu kana kurikulum eta, insyaallah hirup urang teh bakal bahagia, bakal salamet, bakal untung. Tapi lamun kurikulumna ku urang teu dipake, dibere acuan, dibere pedoman nyata Al-Qur'an, diberi petunjuk yaitu Al-Qur'an, tidak digunakan, jangan ngaco nantinya. Akan kabelinger, akan terpeleset, akan celaka, maka diberilah tuntutan yaitu kamus kehidupan orang ternyata Al-Quran. Lamun susah, kumaha kenapa kita susah? Tanyalah Al-Quran. Kalau kita bahagia, harus bagaimana menurut Al-Quran? Lihat Al-Quran, pahami Al-Quran. Kalau punya anak, cara mendidiknya bagaimana? Kalau punya harta, bagaimana ketika kita punya harta menurut tuntunan Al-Quran. Jadi Quran itu sebagai kamus kehidupan kita. Lamun orang terang misalnya nyasar Google Map punya bade ka Cileunyi ka mana buka Google Map. Tak Quran lagi sebagai Google Map orang. Google mun aya nama Google. Tapi ti kapungkur Al-Quran mah jadi Google. Lamun ku urang diange. Lamun ti kapungkur ieu Google na diange, Google Map urang diange Al-Quran, insyaallah hirup urang teh moal kabalinger, moal tersesat. Sebagai kehidupan orang nyata petunjuk dari Allah nyata Al-Quran. Yang kedua Al-Quran itu sebagai huda naon sebagai sipa obat, sipa ulima pisudur hati orang. Makanya Al-Quran mabu tong boro-boro dibaca kedah nama lamun orang sebagai umat Islam anu kasentuh ku Al-Quran sahurup sebenarnya saur Nabi. Al-Quran sahurup dibaca kurang alif lam mim, bukan alif lam mim satu kata itu menjadi pahala, tapi satu huruf jadi pahala 10 ganjaran, 10 pahala alif, 10 lam, 10 mim, 10. Itu membacanya, belum memahaminya, belum mengamalkannya. Jadi kita dituntut untuk menjadikan kurikulum kehidupan kita ini yaitu Al-Quran dipakai, digunakan sebagai petunjuk hidup agar kita tidak tersesat. Kemudian Al-Quran sebagai juga digunakan untuk kita mengarahkan orang lain, mengarahkan diri kita sendiri. Anak kita seperti tadi, bagaimana supaya baik. Nah ini Al-Quran juga kita tidak cukup dengan Al-Quran karena kita tidak tahu apa isi Al-Quran. Maka ada penafsirannya, ada penerjemahannya, ada yang menjelaskan maksudnya. Maka di tema disebutkan berpegang teguhlah kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Tetiasa orang nafsirkeun Quran sagawaya aya petunjukna atanapi aya map yang lain yaitu hadis Nabi, sunnah Rasulullah SAW. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, tinggal tafsiranana menurut para ulama. Para ulama oge pengen teu sagawaya menafsirkan bagaimana Nabi menafsirkan Al-Quran, mengartikan, memaksudkan Al-Quran itu seperti apa, sehingga para sahabat aya ahli anu nafsirkeun Al-Quran sapertos Ibnu Abbas anjeunna teh ahli dina nafsirkeun maksudna Quran teh, maksudna qaul Allah yang diberikan kepada Nabi itu seperti apa. Jadi ada maksud-maksud yang harus diterjemahkan, dijelaskan oleh Nabi atau oleh para sahabat ketika dia menjelaskan atau memahami atau membaca Al-Quran harus bagaimana. Nah satu ya tadi Al-Quran, yang kedua yaitu berpegang teguh kepada sunnah Nabi yang disebut mungkin sunnah teh ada disebut hadis ya. Nah sunnah ada sunnah kauliyah, punya sunnah fi'liyah,
sunnah takririyah, ada ge nu kajuh nama sunnah hamiyah. Sunnah qauliyah teh sunnah kebiasaan Nabi atanapi ucapan Nabi anu kurang kedah dituruti. Qala Rasulullah dina hadis bersabda Rasulullah. Anu kadua sunnah fi'liyah, sunnah anu dikerjakeun ku Nabi, nu dipigawe ku Nabi, yang dilakukan oleh Nabi. Kumaha Nabi salat, kumaha Nabi berjalan, kumaha Nabi kehidupan sehari-hari dan dilakukan oleh Nabi. Aya oge sunnah takririyah, sunnah anu disetujui oleh Nabi. Nabi teu ngalakukeun, tidak melakukan tapi Nabi menyetujuinya. Ada juga yang selanjutnya ada sunnah hamiyah, cita-cita Nabi. Nabi berazam, berniat akan melakukan sesuatu, ternyata Nabinya keburu wafat, maka itu menjadi hamiyah, cita-cita Nabi yang bisa dilakukan oleh kita. Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, ayat satu hadis yang saya bawakan, yang mungkin ini tentang sunnah qauliyah Nabi ya, berkaitan dengan berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Hadis nati Abu Hurairah. Abi Hurairah an Abi Hurairah ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba wa man ya'ba ya Rasulullah qala man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Rawahu Bukhari. Hadis ini dari Abu Hurairah, Abi Hurairah Abdurrahman bin Syahra Ad-Dausi Al-Yamani atau Al-Yamani Ad-Dausi. Abi Hurairah teh meriwayatkan banyak hadis, ribuan hadis, sampai 5.000 hadis lebih. Anjeunna ngadangu ti Rasulullah bersabda, kullu ummati yadkhulunal jannah, setiap umatku masuk surga. Berarti setiap umatku itu berarti kita ge masuk surga. Semua umat Nabi masuk surga. Yang disebut umat teh tafsiranna umat teh masyarakat lah ya, pengikut. Jadi disebut umat. Ketika ada utusan, misalkan Nabi Muhammad tanu ngikutina yang diberi dakwah oleh Nabi itu disebutna umat. Cek Nabi, kata Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannah, setiap umatku akan masuk surga, termasuk orang bakal masuk surga, dijamin masuk surga. Illa man aba, kecuali anu alimun, yang tidak mau masuk surga anu alimun. Ibu hoyong masuk surga? Hoyong? Nah, berarti alhamdulillah orang tos aya ka hoyong. Tapi teu cakap nyebat hoyong wungkul bener-bener. Hoyong. Ibu hoyong comro hoyong, bari jeung teu ngadeukeutan comro, emang enggak bisa. Bari jeung comrona jauh tadi cara ke urang. Ibu hoyong getuk misalnya, hoyong wungkul. Kecuali anu mungeun yang tidak mau masuk surga. Diteraskan kepada para sahabat naros bertanya, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Anu mungeun teh nu kumaha Rasulullah? Nah, Rasul mentafsirkan, menjelaskan, man ata'ani dakhala jannah, anu taat ka kaula, yang taat kepadaku masuk surga. Wa man asani, anu doraka padaku faqad aba, ta eta nu mungeun teh anu doraka ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau Nabi anu maksiat, menolak ajaran-ajaran Rasulullah SAW. Wa man ata'ani, siapa yang taat kepadaku. Jadi tidak cukup dengan mengatakan mau tidak, tapi ata'ani, harus taat kepadaku, kata Nabi. Taat itu seperti apa? Taat aturan-aturan Rasul. Berarti juga tadi taat kepada aturan-aturan yang ada di dalam Al-Quran. Mun taat orang ka Rasul berarti kudu taat oge karena aturan Allah. Sebab Rasul itu mentaati Allah, menjelaskan Al-Quran, menyampaikan Al-Quran yang disampaikan oleh Allah, yang diberikan oleh Allah, ditaati oleh kita. Tidak cukup dengan mentaati Rasul saja, tapi kepada aturan Allah juga ditaati. Ati Allah wa ati Rasul la'alakum turhamun. Taat kepada aturan Allah, taat kepada aturan Rasulullah SAW. Tapi yang disebut sunnah teh tentunya teu sadayana urang kedah siga Nabi. Aya sunnah al-jabiliyah,
atau kebiasaan Nabi yang itu memang sunnah, tapi sunnahnya misalnya sunnah kebiasaan. Seperti orang ngake acuk sorban, baju gamis. Nah orang kena siga Nabi gegerberan gitunya, tidak. Ada sunnah-sunnah yang dikerjakan itu harus seperti Nabi, ada yang kebiasaan. Misalkan makan kurma, sunnah makan kurma ada orang mah nasi, nah kedah digantos ku kurma. Atau napi orang ngake sorban. Nah ada juga sesuai dengan adat kebiasaan dan di mana daerah itu berada. Kan ari di Arab mah pintunya seur keusik, seurnya seur debu, jadi salorban, bajuna paranjang. Jadi untuk menutup debu teh pakai sorban. Apakah kita boleh seperti itu? Boleh apa saja. Tapi itu mah sunahnya lamun teu dilakukeun teh moal dosa gitu nya, tidak akan berdosa. Beda yang berkaitan dengan yang disabdakan Nabi, yang dikatakan Nabi yang harus kita lakukan, atau yang dikerjakan Nabi yang harus kita lakukan. Itu menjadi pola bagi kita, kurikulum bagi kita untuk dilakukan oleh kita. Ya. Yang seterusnya ibu bapak hadirin rahimakumullah, kalau kita kata Nabi telah mentaati Allah, la'alakum turhamun, akan mendapatkan rahmat, akan mendapatkan kebahagiaan. Nah ada satu lagi hadis yang berkaitan dengan wa'tasimu bihablillah, juga dengan ketaatan kepada Rasulullah SAW. Rasulullah mewasiatkan kepada kita. Rasulullah itu memberikan warisan bukan dengan harta yang banyak, tapi dengan ajaran yang disampaikan oleh beliau. Taraktu fikum amrayni, aku tinggalkan dua perkara, lang tadillu abada, in tamassaktum bihima lang tadillu abada. Kalau kamu berpegang teguh kepada dua perkara ini, lang tadillu abada, mau sesat tidak akan sesat selama-lamanya. Kalau berpegang teguh kepada dua ini tidak akan sesat selama-lamanya. Apa ya Rasulullah SAW? Yang dua perkara itu yaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Eta pedoman. Kumaha cenah aya ayeuna madhab oge tina Al-Quran Sunnah, madhab Syafi'i, madhab Hambali, madhab yang lain itu penerjemahan dari mengikuti Nabi, dipahami ku anjeunna, dijalankeun, diikuti ku umatna atau pengikutna. Jadi aing tanajatum bisain paruduhu ilallah wa rasul. Urang misalkan aya masalah kumaha ceuk Quran, kumaha ceuk hadis. Tapi kan orang tidak tahu Qur'ana kumaha, hadisna kumaha, orang bertanya nya lewat madhab, lewat para ulama, lewat para kiai, lewat para ustad. Lamun orang aya masalah taroskeun cara Nabi kana Quran, kembalikan kana Quran sareng sunnah. Da urang mah penginten jalmi awam, jalmi biasa. Kumaha maksudna Quran ieu, kumaha hadis ieu. Nah, orang berarti mengikuti madhab-madhab yang ada di kitab. Misalkan bisa madhab Syafi'i, madhab Hambali, sareng nu sanesna. Urang supaya tersesat teh Nabi mengikuti nyaeta Al-Quran dan As-Sunnah Nabi. Jadi lamun orang tos ikut kana Quran, ikut kana Sunnah, ngalaksanakeun Quran Sunnah, moal sesat selama-lamanya. Termasuk orang, masyarakat orang, aturan-aturan orang, kehidupan orang di dunia moal sesat. Teu kudu nyieun deui undang-undang sabenernya mah ibunya. Teu kudu nyieun deui aturan, da aturan tos aya tinggal ditafsirkeun, diterjemahkeun, dirarapkeun. Indonesia pentingnya tos aya aturan, aya undang-undang. Nyanakan we tina Al-Qur'an, nyanakan we tina hadis, insyaallah mah sesat. Moal aya nu seueur korupsi nya, moal aya anu silih dedetkeun, silih bantah. Aturanna geus jelas. Janji Allah, janji Rasul ketika aturan dipegang moal sesat. Moal sesat teh moal kabalinger, moal salah jalan gitu nya. Satu bakal bahagia. Kunaon Indonesia misalkan anak banyak kemiskinan, banyak cobaan-cobaan dan sebagainya, mungkin aturan-aturannya tidak mutlak, mungkin dari aturan Al-Quran dan As-Sunnah. Saresna mah atos nyebutnya Pancasila teh anu nyusun Pancasila eta teh orang-orang Islam, para ulama dina Islami sadayana eta teh Bu aturan Pancasila teh ketuhanan yang Maha Esa, harus bertakwa kepada Allah, kemanusiaan yang beradab dina Al-Quran, masyarakat musyawarah dan sebagainya, 5 sila teh tos Islami bisa tinggal ngalaksanakeun. Painten aturan-aturan sanes aya nu ngikuti.
Nah aturan anu sanes mah biasana dina munakahah hartos dilaksanakeun. Waris kadang-kadang teu acan sapalihnya. Namun terasa dayana digunakeun pemerintah urang tiasa teu kedah ngarubah nagarana janten negara Islam teu kedah. Dasar anu janten negara Islam tapi menerapkan hukum-hukum keislaman, aturan-aturan keislaman, negarana subur makmur walaupun tanahna gersang. Seperti Arab kanya teu janten pepelakan. Ayeuna mah alhamdulillah tiasa ku teknologi janten pepelakan. Tapi di Indonesia ibunya anu tanahna subur makmur kadang-kadang seperti peribahasa mah semut mati di atas gula dina tuangeun nya. Kok kaya tapi miskin gitu misalnya. Mungkin ini adalah tidak berpegang teguh kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah. Itu Ibu ya. Jadi kalau kita berpegang kepada Al-Qur'an dan Sunnah, insya Allah tidak akan sesat selama-lamanya. Tidak akan terprosok, tidak akan terpleset. Dina salahna oge aya nu ngalereskeun. Tadi wa'tasimu bihabli jami'a wala tafarraqu wadhkuru nikmatallahi alaikum. Aya nu jami'ah teh salayana lamun urang berpegang teguh kepada Al-Qur'an, saudara kita, teman kita aya nu tidak berpegang teguh, tidak Qur'ani, tidak sunnah. Aku orang diteruskeun, oh ieu mah lepat, ditegur. Jadi orang berpegang teguh. Jadi nu cilaka oge ku urang ditulungan. Anu sesat oge ku urang ditunjukkeun supaya berpegang teguh kepada Al-Qur'an, berpegang teguh kepada As-Sunnah. Insyaallah nanti teh moal di dieu unggul bersama-sama teh insyaallah sampai ke akhirat, sampai ke surga. Kata Nabi tadi ilaman aba kecuali jami anu alimun tidak mau ke surga. Maka ning surga teh cenah di sapalina ayat 7, ayat 8, ayat 15. Jadi tolak alim ke surga. Sedangkan di surga itu tempat kenikmatan. Coba Ibu kalau di dunia manya sangu sapiring. Lezat, enak sahuap, raos. 2 huap, raos kene sapiring raos. 2 piring mah tos enak, sapiring enak, 2 piring enak ibunya. 3 piring mural. 4 piring utah deui. Tapi di surga mah kenikmatanna sangat nikmat. Nikmat lebih nikmat, sangat nikmat gitu ya. Nikmat kenikmatan yang terus bertambah ketika kita mencicipi nikmatinya. Tapi di surga mah di dunia mah kenikmatan jadi aya bosenna gitu nya, aya bosenna. Kalau di surga mah tidak akan bosan. Nah, ini orang yang menolak, yang tidak mau masuk surga, dialah orang yang tidak mentaati Allah, dialah yang tidak mentaati Rasulullah SAW. Bagaimana kalau kita salah? Bagaimana kalau kita maksiat? Ada di Quran juga harus bagaimana sikap kita. Tapi orang makan manusia makhluk hawa isyan. Bukan malaikat, bukan setan ya, di antara 2 makhluk itu. Kadang-kadang nuju semangat ngaji, besok nama teu semangat. Kan aya dina Al-Qur'an dina hadis sebutkeun hujibat di halangan nya. Pi surgaeun mah ku makarih, rasa hoream, rasa males, rasa atuda, seueur atuda tuluh, atuda tiris, norek pengajian subuh teh jihad teh, atuda. Tapi lamun pi maksiateun, hal-hal anu bau-bau maksiat atau pi maksiat bisa hawat semangat. Bisa semangat setan oge ngarojong gitu. Ngedukung. Pen kebaikan mah dihalang-halangi. Tos ikhlas mau impak torojo aya sifat-sifat ujubria ingin dilihat. Ketika semangat dina ngaji torojo aya hal-hal yang merusak amal kita. Ngupatnya sang saja bina. Jadi bil makarih fujibatil jannah bil makarih. Di halangan pi surga maku hal-hal anu urang jadi males haream. Hujibatin nar bisahwat, di halangan ditempokeun ditamrakeun pinarakeun ku sahawat semangat gitu. Tapi kalau kita bersadar bahwa hidup kita itu punya pedoman, tidak akan kemalasan itu terjadi kalau kita berpegang kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah. Sakitu penginten sebagai pembukaan isi
Pengintan Pak Ustadz kemana-mananya, insya Allah ada Pak Ustadz langsung paham dari materi-materi ini. Pokoknya mah tinggal ngamalkeun lah nya, urang teh tos materi mah ti para ustad, para ulama tos pinuh. Udah penuh tinggal mengamalkan. Seueur aya mah buku-buku bacaan aya dina lamun taya mun aya hubungan sa lewat mah teh aya aturan apa? Dina HP ge seueur punya petunjuk kebaikan, bari kejahatan di HP teh aya dibukaan teh ulah TikTokna anu tidak bermanfaat nu sarae para ustad, para kiai bukaan. Kumaha ieu boleh ibu-ibu masak islami aja berkerudung atau berpakaian islami. Jangan sampai kita terlena dengan keduniaan seperti HP tersebut di hal yang tidak digunakan kepada yang baik-baik, gunakan yang berguna. Sakitu penginten anu kapiatur, mudah-mudahan bermanfaat. Aku lu qul hada astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.